Quid ais? Quid nomen tibi est? Zosiam vocant Thebani, Davo prognatum patre. Ne tuisti hodie malo tuo compositis mendaciis advenisti, audaciae columen consutis dolis. Imme equidem tunicis consutis huc advenio, non dolis. At mentiris etiam. Certo pedibus, non tunicis venis. Ita, profecto! Nunc profecto vapulo mendacium. Nonne depovolo profecto? At pol profecto ingratis. Hoc quidem profecto certum est, non est arbitrarium. Tuam fidem obsecro! Tunc audes Zosi esse dicere, qui ego sum? Perii! Parvo etiam, praeut futurum est, praedicas. Cuius nunc es? Quo nam pugnis usu fecisti tuam pro fidem, Thebani cives? Etiam clamas carnifex? Loquere, quid venisti? Ut esset quem tu pugnis caederes. Cuius es? Amphitronis inquam, Sosia. Ergis hoc magis quia vanula quos vapulabis. Ego sum, non tu, Sosia. Ita diffaciant ut tu potissis atque ego ut verberem. Etiam mutis? Iam tacebo. Quis tibi est? Quem tu vales. Quid igitur? Qui nunc vocare? Nemo nisi quem useris. Amphitronis tesahebas Sosiam. Peccaveram, Amphitronis socium nem esse voluī dicere. Scibe equidem nullum esse nobis nisi me servum Sosiam. Fugite ratio. Ut dignis duc pugnis fecissent tui. Ego sum Sosi ille, quem tu tesahebas mihi. Obsecrum ut per pacem liceat te loqui, ut ne vapulem. Imme indutiae parum perfiant, si quid vis loqui. Non loquar nisi pace facta, quando pugnis plus vales. Dic si quid vis, non nocebo. Tuae fidei credo. Meae. Quid si falles? Tum Mercurius Sosi iratus siet. Animadvorte, nunc liceat mihi libere quid vis loqui. Amphitronis ego sum serva Sosia. Etiam denuo? Pacem feci, foedus feci, vera dico. Vapula! Tibi libet fac quoniam pugnis plus vales, verum ut es facturus hoc quid hercle haud reticebo tamen. Tu me vivus hodie numquam facies quin sim Sosia. Certe depo, mi alienabis numquam quid noster siem, nec nobis praetermedium aliusquisque serva Sosia, qui cum Amphitrone hinc una iero in exercitum. Hic homo sanus non est.